see kaunis kodu kuulus kunagi 1920. aastatel Itaalia maffiale. Loomulikult võtsin ma kaasa metallidetektori, et vaadata, kas maffia jättis midagi huvitavat maha. Mind ei üllatanud, kui esimene asi, mille ma välja kaevasin, oli Colti püstolikuul. See polnud küll üllatav, aga oli siiski lahe. Seejärel kaevasin välja alumiiniumist ostumärgi Odinson Companylt, mis oli siin 20-ndatel tegutsenud vana kauplus. Maffiale pidi see koht väga meeldima, sest ma ei leidnud mitte ainult ühte või kahte sellist tähist. Ei, ma leidsin tegelikult üle 25, millega oleks tol ajal saanud osta 10 toidukordi. Metall jätsi aga maja ees otsides kaevasin välja esimese maailmasõja medali, mille esiküljel oli kotkas. See pärineb ajast, mil maffia selles majas tegutses. Leidsin ka hõbeehte maja eest, mis kuulus tõenäoliselt siin peatunud naisele. See ehe on valmistatud Sterling hõbedast ja pärineb 1920-ndatest ja 30-ndatest aastatest. Lõpuks, kui kaevasin maja taga apelsinisalus, leidsin Noa käepideme. See ei pruugi tunduda millegi erilisena, kuid sellel käepidemel olid graveeritud selle mehe initsiaalid, kes kunagi selles majas elas. Ta oli Itaalia immigrant ja juhtis oma kodus Floridas maffia perekonda. See ese tagastati praegusele omanikule.